السلام عليكم مرة أخرى. هذا الإبيزود الثاني ديال الكوريكسيون ديال الكونترول ديال لا probabilité. دونك exercice numéro 4 اللي ديجا هذا الإبيزود الثاني. الإبيزود الأول خدمنا فيه 3 دي زيكزيرسيس الأولين. دونك une FSGES يعني faculté de sciences juridiques économiques et sociales واحد الكلية الاقتصاد contient 3 branches كاين l'économie, droit arabe et droit français. Donc 50% des étudiants étudient le droit arabe, 50% qui écrit le droit arabe, 40% l'économie et le reste droit français. 30% des étudiants du droit arabe ont validé leur semestre, 60% pour l'économie et 80% pour le droit français. On dit au hasard un étudiant. السؤال الأول هو tracer l'arbre pondéré. Donc هنايا أول حاجة عندنا 3 ديال لي برونش. عندنا économie. المهم نبداو بالدغوا. المهم عندنا droit arabe, économie et droit français. D'accord. هنا 50% ديال لي étudiants droit arabe يعني 0.5. هي ديال l'économie 0.4. لو ريست شحال بقى؟ حيت ديما في لاغبغ هذا برونش كيساوي 1 يعني 0.5 زائد 0.4 هنا غتكون 0.1 ديال سميتو. يعني ici la probabilité de choisir un étudiant qui étudie droit arabe هو 0.5. يعني probabilité ديال droit arabe هو 0.5. دي probabilité ديال l'économie de choisir un étudiant qui étudie l'économie 0.4 ولا 40%. la probabilité de tirer واحد l'étudiant qui étudie droit français هو 0.1. d'accord. نكملوا لاغبر. يعني pour chaque branche كاين اللي فاليدا وكاين اللي ما فاليداش. دونك فاليدي نون فاليدي. دونك فاليدي في نون فاليدي في بار. حتى بالنسبه لليكونومي فاليدي نون فاليدي. حتى بالنسبه للدروا فرونسي فاليدي نون فاليدي. دونك قال لك 30% des étudiants de droit arabe ont validé. يعني هنايا خصنا نديرو 60% اللي هي 0.6. يعني لي زيتيديون اللي دايرين دروا اغاب وفاليداو 0.6 60%. عفوا لا ماشي 60% 30% 0.3. يعني اللي ما فاليداوش 0.7 حيت ديما المجموع ديال هذا خصو يساوي 1. بالنسبه لليكونومي 60% يعني هنا نديرو 0.6. داير ايكونومي فاليدا 0.6 وما فاليداش 0.4. دونك هنايا غتكون فاليدي بالنسبه للدروا فرونسي 0.8 نون فاليدي 0.2. داكوغ. دونك هادي هي لا probabilité de tirer de choisir un étudiant validé sachant qu'il est étudié droit arabe. هادي نون فاليدي sachant qu'il étudie droit arabe etc. شوفوا السؤال الثاني. Quelle est la probabilité de choisir un étudiant validé le semestre, sachant qu'il est un économiste, sachant qu'il est un économiste. Un étudiant valide le semestre, il fait, sachant qu'il est de l'économie. Donc, ce juge, probabilité d'un étudiant validé, sachant qu'il étudie le droit à l'économie. شحال كيساوي؟ هذا راه ساهل. هو اش هو نقدو ديريكتومون نديرو 60%. دونكوغ راه ديريكتومون نقدر نكتب 60% حيت دابا هذا هاد 0.3 هي هادي probabilité ديال في ساشون دي ا. probabilité ديال étudiant validé sachant qu'il étudie le droit arabe هي 0.6. هادي probabilité ديال étudiant non validé sachant qu'il étudie le droit arabe 0.3. هادي 0.3 عفوا هي هادي 0.3 هادي 0.7. هنا
probabilité ديال étudiant validé sachant qu'il étudie l'économie 0.6. هنا la probabilité ديال étudiant non validé sachant qu'il étudie l'économie 0.4. هذه la probabilité ديال étudiant validé sachant qu'il étudie droit français 0.8. هنا la probabilité ديال étudiant non validé sachant qu'il étudie droit français 0.2. هنقدروا ديريكتومون نكتبوا 0.6 هي هذه، ونقدروا نخدموا العلاقه ديال سميتو ديال البروبابيليتي كونديسيونيل، هي لا probabilité ديال V sachant E، يعني هي la probabilité ديال V intersection de E على la probabilité ديال E. donc V intersection ديال E هي هذه فوا هذه 0.6 0.4 حلا probabilité ديال ليكونومي هي 0.4. هذه تمشي مع هذه تبقى لنا 0.6 هي صحيحه هي هذيك. شو دابا السؤال رقم 3. Calculer la probabilité de choisir un étudiant n'a pas validé le semestre, sachant qu'il étudie le droit français. Non validé, droit français, c'est facile à juger. Donc la probabilité est non validée, sachant qu'il étudie le droit français. C'est facile à juger. La probabilité de V bar DF. Il y a la probabilité de V bar intersection de DF à la probabilité de DF. هي H. 0.2 0.1 على 0.1 أعطيكم لي 0.2 هي يعني صحيحة. سؤال رقم 4. Calculer la probabilité de choisir un étudiant validé. هذه كتسمى la probabilité totale. نحسبوا la probabilité de V, probabilité totale. La probabilité de V, probabilité totale. شنو كتساوي la probabilité totale؟ دونك غتشوفوا هاد لاغبغ تتبعوا في ها هو في ها في الاولى ها في الثانيه ها في الثالثه. دونك يعني ها هو في كتبعوا هاد اللين هذا ها هو ثاني ها هو ثاني ها هو. دونك يعني لا probabilité totale هو المجموع ديال هادو هاد ليلين ثلاثه، وليلين هو هذا انترسيكسيون، يعني الانترسيكسيون ديال في انترسيكسيون دي ا زائد في انترسيكسيون او زائد في انترسيكسيون ديال دي اف. عباره اخرى لا probabilité ديال فاليدي هو لا probabilité ديال لي زيتيديون فاليدي ودايرين étudiant validé et étude le droit arabe, étudiant validé et étude l'économie, et étudiant validé et étude droit français. Donc il y a la probabilité ديال étudiant des droits arabes et validé زائد la probabilité ديال économie intersection V et droit français intersection V. دونك يعني ان لا probabilité ديال فاليدي هذه تقدروا ديريكتومون هذا فهذا، ولا بعباره اخرى هذه هي اش هي هذا فوا هذا، يعني لا probabilité ديال دي ا سميتو هذه الاولى هذه هي لا probabilité ديال دي ا فوا لا probabilité ديال في sachant دي ا. داكور هذه بالنسبه لهذه هي لا probabilité ديال او فوا لا probabilité ديال في sachant او. هي بالنسبه لهذه لا ميموش هي لا probabilité ديال دي اف فوا لا probabilité ديال في sachant تي اف، يعني فاليدي sachant انه داير ضوا فرونسي. دونك لا probabilité دو في ونحسبوهم هادو كلهم عندي. لا probabilité ديال دي ا هي 0.5 فوا في دي ا 0.3 هي، ولكن ما قلت لكم ديريكتوم شدوا هذا فوا هذا زائد هذا فوا هذا زائد هذا، تبعوا لي لين ها هو اللين الاول اللي فيه تابعهم في زائد اللين الثاني زائد اللين كان شي لين اخر سميتو وديما تضرب هذا فوا هذا زائد هذا فوا هذا اكسيتيرا. تبع هذه 0.3 زائد بالنسبه لليكونومي ها 0.4 فوا 0.6
ديال دروا فرونسي هي 0.1 فوا 0.8. دونك لا probabilité de V حسبوها شحال غتساوي لكم كما قلت لكم. عاد تاخذوا غير هادي فوا هذا زائد هذا فوا هذا زائد هذا فوا داكشي اللي خرج لينا هنا ونحسبوها. دونك عندنا خرجت 0.47 هذا هو لا probability ديال في. كيستيون رقم هذا كيستيون رقم 4. دابا كيستيون 5. calculer la probabilité de choisir un étudiant de droit arabe et valider le semestre. droit arabe et valider. شوفوا هادي راه ماشي sachant et donc et valider le semestre. هيا question 5. question 5 probabilité ديال étudiant ديال droit arabe et valider. هادي tout simplement هي هادي la probabilité ديال D1 fois la probabilité ديال V sachant D1 بحال هكذا. حسبوها هادي راه هي 0.5 فوا 0.3 هي 0.15. راه هي هادي هي droit arabe et validé 0.3 في 0.5 هي 0.15. دابا نشوفو la formule de Bayes ou la loi de Bayes, la probabilité de Bayes. Calculer la probabilité de choisir un étudiant de l'économie sachant qui n'a pas validé. دابا هذا راه غتخدمو بفورميل دو بايس. شوفوا مزيان la probabilité ديال étudiant ديال l'économie sachant qu'il est non validé. la formule de Bayes ولا la probabilité de Bayes ولا la théorème de Bayes هي اش؟ هي la probabilité ديال E intersection de V bar على لا probabilité ديال V bar. المهم اول حاجه هاد لا probabilité ديال V bar راه سهله هي 1 ناقص لا probabilité de V كومبليمونتير يعني 1 ناقص داكشي اللي خرج لنا في V ها هو 0.47 يعني 0.53. دونك لا probabilité ديال étudiant ديال l'économie sachant qu'il est non validé هادي راه سهله. هادي راه كنتبعو غير في هي V bar E هي هادي فوا هادي هي هادي في بار اي او كنتبعو هاد اللين في بار او 0.4 في 0.4 دونك هادي هي 0.4 فوا 0.4 لا 0.53 نحسبوها غتخرج لنا 0.3. هذا هو السؤال رقم 7 الأخير. Calculer la probabilité de choisir un étudiant de droit français sachant qu'il est validé. Taille la formule de base. Donc, probabilité étudiant de droit français sachant qu'il est validé. Il y a la probabilité de droit français intersection de V. Elle a la probabilité de V, probabilité totale. Donc, هذه هي تشوفوا V droit français هذا فوا هذا 0.1 0.8 على 0.47. ديما الانترسيكسيون هو هذا هو هذا راه سوا سبقت هذه سوا سبقت هذه بحال حيت راه ملي كنقولوا هذه الانترسيكسيون ديالي راه بحال داكوغ يعني هذا فوا هذا 0.8 في 0.1 نحسبوها شحال كتساوي غتخرج لنا 0.17. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد الكوريكسيون هادي. او ريفوار في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم اي بون كوراج.